Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Aziz Bulan sing senengane bulan. Oke sahabat, selamat sore, selamat beraktivitas, selamat ngopi, selamat makan sore. Oke sahabat, di konten kali ini aku berada di daerah Bojonegoro kota Ledri. Hari ini di Jalan Sermamaun. Ya. Oke sahabat, hari ini aku mau review, mau coba makanan untuk pertama kalinya ini. Jadi ini untuk pertama kalinya, ini makanannya dari asal Bandung. Ini makanan ini terkenal pedas. Makanan apa? Yowes, nanti kita review bersama-sama. Soalnya ini aku juga belum tahu isinya itu apa aja. Yang jelas dari Bandung, yang jelas bukan somai, bukan batagor. Makanan ini identik agak sedikit baru ya. Pokoknya bukan batagor atau somai. Itu kan makanan dari Bandung juga, tapi cenderung lebih lama itu seperti itu. Ini baru kayaknya. Pokoknya ditunggu aja. Dan aku berada di warung kopi ini ya, warung kopi VOC ya, VOC Bojonegoro. Ini sambil ngopi-ngopi, kita minum kopi dulu, secangkir kopi bisa dinikmati. Ya tadi aku pesen sebuah kuliner berasal dari Bandung. Nah, kuliner apa yuk? Mungkin kamu pernah makan kuliner ini. Kalau saya ini baru pertama kali ini mau makan. Cuma rasanya itu katanya terkenal pedas, tapi nggak tahu isinya. Isinya kuliner ini apa? Aku juga belum tahu. Mau menerangin ke kalian juga belum tahu. Soalnya ini ya sedikit gimana gitu. Pokoknya nanti kita review bersama-sama makanannya seperti apa, bagaimana wujudnya, disajikan bagaimana, apakah pakai gentong atau pakai apa. Nanti kita review bersama-sama makanan kuliner dari Bandung ini. Pokoknya kita review nanti seperti apa. Mari kita review bersama-sama. Oke ya. Nanti ini sambil menunggu orang yang belum datang. Kok agak lama juga ini. Saya juga masih menunggu. Soalnya ini pesannya di sampingnya warkop VOC ya, Bojonegoro Jalan Sermamaun. Ini juga saya masih menunggu pesanan saya. Makanan atau kuliner yang berasal dari Bandung. Ya, Bandung. Terkenal pedesnya wow. Sambil ngopi-ngopi kita tunggu kulinernya apa, kulinernya bagaimana. Oke sahabat semuanya, selamat sore. Waktunya kita langsung mereview kuliner khas Bandung. Oke, ini sudah siap. Oh, ini video. Oke ya, kita langsung aja review. Nah, ini ya. Ternyata penyajiannya itu pakai mangkok ya, pakai mangkok. Nah, mangkoknya ada gambar jagonya ini mangkoknya. Ada ayam jago gambarnya. Nah, sekarang kita review ya. Di wadah mangkok. Ternyata isinya adalah tara. Oke sahabat semuanya ya, selamat, kita akan mereviewnya. Ya ini ya, di dalamnya berisi ini ya, mie, terus kemudian ada ini mie ya, mie, terus ada ini apa? Tahu. Ya ini tahu sahabat, ini ada tahu. Terus
Ini ada apa, kurang paham, kayak makaroni seperti itu. Terus ada telurnya, terus ada mie, tahu, telur. Nah seperti itulah mie, telur, tahu, makaroni ya. Terus ada lagi seperti ini. Oke. Bundar ini cowok kayak cireng seperti itu. Oke sahabat semuanya ya. Jadi makanannya adalah apa itu? Ini makanan khas dari Bandung. Makanannya adalah seblak. Nah, seblak ini terkenal pedes. Satu porsinya 7.000 saja. Ini saya coba ya. Oke, sebentar ya. Kuahnya itu ya berbeda ya, bukan kare, bukan bakso, bukan mie ayam kuahnya. Kuahnya ya seperti apa ya? Ternyata ini ya, jadi kuahnya itu seperti jangan ini kuning yang Bojonegoro itu jangan. Oke kita langsung ya lahap minyak. Siap mana sih tinggal sahabat. Mantap. Jadi ini kok pedes. Ya inilah makanan kali ini ada seblak. Batuk-batuk ya. Jadi pertama kali gue ini makan seblak khas Bandung. Monggo makan sedoyo. Sahabat yo, kita makan sih yo. Tapi sedikit pedas mah. panas pol. Jadi ya seblak itu cocoknya itu untuk musim-musim hujan seperti itu ya. Mantep ini buat anget-angetan. Ini kan berkuah. Ternyata sahabat, seblak itu seperti ikan tenggiri, ada ikan tenggirinya. Bukan tahu sahabat, seperti campuran dari ikan tenggiri, ikan laut. Mantap. Wah, yang suka pedes tenang ya. Mantap. Gurih. Cenderung seperti mie ya, mie atau mie godok, tapi rasanya beda. Atau mie ayam seperti itu, tapi rasanya beda. Ini ada telurnya, sudah seperti ikan tenggiri seperti itu. Seblak khas Bandung, mantep. Oke ya, kita makan dulu, sahabat kalian semua. Seblak cocok untuk musim hujan seperti bakso juga. Bakso kan khas dari Malang, dari Bojonegoro juga ada. Kalau seblak itu khas dari Bandung ya.
Jadi isinya itu ono ikan tenggiri seperti itu campurannya, telur, mie, bener-bener ya pak, bener-bener ya pak, eh kerupuk juga ada, tapi kerupuknya lembek. Makroni juga ada. Mantap. Jadi pertama kali gue makan seblak, tapi yo panas. Saya seneng pedes-pedes yo, mantep gitu. Mantap tenan. Oke, sudah ya. Terima kasih telah menonton videoku. Yaitu tadi pertama kali aku mangan seblak. Seblak ternyata ya seperti ini, seperti seblak. Oke, terima kasih telah menonton videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti